Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, muiyo gom así. Aijja ekkán breaking news loiyóre onorar muúntu házir ói giyé. Ziyán niki India asé, Indiar torfóttun beca beci missile ókkol Pakistanor uore hamla goijjé de, yiánor babote onorar muúntu házir óiyi. Ziyán niki Indiar hókumot asé, itarar torfóttun beca beci missile ókkol Pakistanor beca beci zaga ókkolor mazé hamla goijjé, ar itara Pakistanor military councilor torfóttun hoódde, Pakistanor ze niki hókumot goredde Kashmir zaga asé, eriyo goijjé, baade endilla Pakistanor torfóttun hamla goijjé de hínor sóiyi juab dibo buli hoiyóre elan goijjé. Ehá beca beci zaga ókkolor mazé fuitte de héçe, ziyán niki Kashmiror rajdán ziyánot Pakistane hókumot goredde zaga asé, Muzaffarabad buli hoó, ziyán niki asé, yiánor mazé beca beci zaga ókkolor mazé, modorasat baade endilla gór ókkolor mazé, public asé de zaga ókkolor mazé missile ókkol foijjé. Ar missile hás goríyore Indiar torfóttun maijjé de híine public táke de zaga ókkolor mazé foijjé buli hoiyé. Ar ziyán niki Muzaffarabad, baade Kotli, baade ziyán niki Kashmiror mazé zaga hín, baade ziyán niki Bahawalpur, ziyán niki Punjabor mazé asé de ekkán town, hínor mazé Indiar missile ókkol foriyóre fuitte de yiánor yó zana giyé. Indiar hókumotor torfóttun hotún age zin Indiar military ókkol asé, itarar torfóttun hoódde añára eggúa operation cúru goijjí Pakistanor hélaf, zibar nam niki Operation Sindoor buli hoiyóre, ze operation or zin niki launch goijjé de missile asé, iín beca beci Pakistanor zaga ókkolor mazé ar Pakistane kobza goijjé de Jammu Kashmiror mazé foijjé, ar Pahalgamor mazé ze niki hamla goijjé, iínor bodola juabor mazé añárar torfóttun di de, enkoi Indiar military torfóttun elan goijjé. Ar añárar torfóttun endilla zin hamla goijjé, iínor uore focus goijjé de hondilla hoilé, iínor mazé wabe juab dibar rasta no táke fán. Ar hono Pakistanor military facility mazé añárar torfóttun target no gorí, Indiar torfóttun hás goríyore sai saiyore target zin niki baiccé, iínor mazé maijjé de. Ar Pakistanor military torfóttun hotá hoibar ejazot asé de, ibar torfóttun hoódde, añárar ziba niki Indiare juab diyum hamlar, iba rastar mazé joldi juab diyum, ar honó ekkán detail ó mediar muúntu no de, ar ibar torfóttun hoódde fañssán zaga foijjonto hamla goijjé de héçe foijjé, éçe bútore diyan mosjid ó furi giyé goi. Enkoi hoiyé, ar Pakistanor military torfóttun hoódde, hamlar zoriya dui zon moijjé, 12 zon beca beci zohóm óiye buli hoiyé. Ar ziyán niki Muzaffarabad hoóde yíanot de Kotli hoóde zaga hínor mazé beca beci endilla manúic ókkol dhorot ói giyé goi. Kintu Indiar torfóttun hamla gorónor zoriya Indiaye hoódde añára insáf gorí felaiyí, enkoi elan goré Twitteror mazé. Ziba niki Pakistanor Prime Minister Shahbaz Sharif hoóde ibar torfóttun Twitteror mazé lekédde, ehón ze niki Indiar torfóttun hamla goijjé, yián ekkán larái goríbar cúru goijjé de, itara fozzat goríbolla rasta goijjé de, Pakistanor torfóttun hár ekkán hamlar juab dibar furafur hók asé. Añára furafur takotor sáte hamla goríyum, hamla tará goijjé de ínor juab ódode ófan goríyore gorí zaiyum, en hoiyore hoiyé. Ar añárar ducmone honó tommari zeén niki hamla goríbar, zit hásil goríbar kucíc gorédde ínore honó tommari óito nodiyum. Pakistani dec hoóde ínor izzotor hátire añára juab di zaiyum. Ar Shahbaz Sharif hoóde ibár torfóttun zibá niki National Security Committee asé, ibáre aijja 10 bazi alok goríyore mitin dhaikké, ar mitin dhakiyore Pakistanor Federal Minister Informationor zimmadar Ataullah Tarar óde ibár torfóttun óde Pakistanor pablik ar militari decór uore hamla goille sóiyi torika loiyore thaimor uore juab dede yián daháibolla buliyore ehón thaim aigiyé buli hoiyore yó hoiyé de yiánor yó zana giyé. Ehá, ziín Pakistanor mare hamla goijjé híin Indiaye kobza goijjé de Kashmir zagar héttun taiyore mesail ókkol maijjé de Pakistanor territory mare, Pakistanor air space or mare, ziín Indiar fous ókkol asé, plane jet ókkol asé, iín goli no fare, kintu diyan golibolla kucíc goijjíl. Indiar jet plane diyan golibolla kucíc goijjíl de híinore Pakistanor air force or torfóttun mari meçir mare fúçai felaiyé, mariyore fúçai meçit felai diyé, en hoiyore endilla elan goijjé. Ar Pakistanor torfóttun ziín niki Indiar Rafale fighter jet hodda, ziín niki Indiar bridge headquarter asé de, iínore endilla shoot goríyore meçir mare felai diyé, ar híinor mare endilla tin zon moijjé, 12 zon zohóm óiye buli hoiyore endilla elanor mare hoiyé de yiánor yó zana giyé. Ar uggúa mesail ziín Pakistanor air force ókkol asé, itarar torfóttun ducmonor ekkada outpost, yáni Jammu Kashmiror ziín niki border or hañsat asé de zaga híinor Indiar ziín niki armyr base gáñthi ekkadare fúañti fúañti mari mesail loiyore fúçai de felaiyé hoódde yiánor yó zana giyé. Ar ziín niki line of control LoC asé de yiánor mare Pakistanor fous odda Indiar fous or dormiyani mare beca beci mukabela ókkol ódde yiánore dahá zar. Ar héndilla cúde bana oinor tara gura gura héndilla goríyore gulir gula zadde dahá zadde, héndilla video ókkol social media mare dahá zar. Ar duni thakottún héndilla zuro suror sáte hamla gorer. Ar ziín niki Israili modot ókkol asé, iínor uore zaibolla buliyore kucíc goilleyó, héndilla Israile honókkadar rasta no far. Ar Indiar ziín niki air force ókkol asé, itara direct Pakistanor air base ziín niki asé, air space ziín asé, iínore co goríyore maribolla kucíc goilleyó, ziín niki Pakistanor radar ókkol asé, iíne control goríyore tarare ikká faraito no de. Kintu Indiar héttu táiyore mesail maranor zoriya kessú zaga ókkolor mare foijjé, kessú ottú táiti fúçai diyé, endilla ónor zoriya dui zon moijjé, 12 zon zohóm óiye de yiánor yó zana giyé. Ehá, zoldi juab dibo Pakistanor torfóttun en hoiyore hoór. Baade endilla zibá niki Donald Trump asé, itar torfóttun hoódde, endilla zibá niki Pakistanor uore Indiar torfóttun hamla goijjé, yián ekkada córmor hotá en hoiyore, endilla White House or mare añçi zadde ere media ókkolor muntu media ye sual goijjé de ere juab diyé de yiánor yó zana giyé. Ar Donald Trump hoódde, añí acá gorí de mamela iín ekkána gorí baade zoldittú zoldi tham ói zaibo de yián añí acá gorí. Baade ítara beci deri foijjonto yó mukabela gorédde, zoldi hótom ói zaibo buli añí acá gorí. Ere hoiyóre hoiyé baade State Department or torfóttun hoódde añára hálot iínor uore endilla beci dhagottu táiyore monitoring gorír, ar sóiyi mamelar uore juab diyóre aiccúm buli hoiyóre hoiyé. UN Secretary General torfóttun hoódde duni mikkáttun endilla fozza tiyag gorí felo, endilla fozza dhoóñr óito nodiyó, tuáñra mamela tibilor mare hál goró, tuáñrattún ziín niki fozza asé iínor zoriya bout pablik ókkol nuksan óibo, en hoiyóre UN or torfóttuno endilla mana goilleyó, itara duni decor dormiyani mare endilla fozza bari zargói. Ehá Indiar hókumot odda military hamla goittó nosaileyó, ziín niki pablik ókkol Indiar asé, baade media ókkol asé, itara dhoóñr dhoóñr guzoronor zoriya mojburi nofariyóre Indiar military ókkole Pakistanor uore hamla goijjé, kintu ere hamla goilleyó añára Pakistanor military re nogorí, terrorist or ziín niki zaga ókkol asé, iínore hamla goijjí de, en hoiyóre juab dedde, mani óilde Pakistanor army ye tarare wafes juab node fán, kintu Pakistane hoódde añára ódode ófan goríyore tarare bála goríyore juab diyóre aiccúm, kintu híin añárar hísab loi, añára honnóttu no mariyum de híin añárar hísab, Baade hotukkún mariyum de, howó baze mariyum de, iín añára agottú de hoiyóre no mariyum, kintu mariyume mariyum, juab diyume diyum, hámaká añárar uore goijjé de híinor sóiyi juab tará incállah faibó. Tará Operation Sindoor buli hoi nam diyé de, iín Hindur nam. Añára diyum de Allar modot loiyóre, sóiyi musolmane hondilla takot loiyóre mari fare de yiánore dahái zaiyum buli hoi, hondilla Pakistanor torfottún hoó de yiánore yó dahá za. Añí onorattún eddurór mazé bidai sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Oinno information loiyóre zodi aiyér de óite gile onorar muntu añí házir óiyum buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.